Nan dam cio hna maw? Lungmili Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 20 kum thum Vaupi ni 26 zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzanlei kan chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu Tanphio Zayat kahdohnak ah sac ralhrang pariat an thi. Cu pingko sac ralhrang thawngpang petu Pyosawṭhi pakhat an thah. Kale Tedim lam ah a ummi sac ralhrang hna cu CDF CDMC Yinfon nih ni sarih chung pehzulh in an kah hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tualchung thawng. Kale Tedim lam ah a ummi sac ralhrang cu CDF CDMC Yinfon nih ni sarih chung pehzulh in an kah hna. April ni 18 ah Tedim khua lei ah a rak kaimi sac ralhrang cu CDF CDMC Yinfon nih Taingan le Kennedy karlak ah April ni 19 ah khan voihnih bomb in a kah hna i suimilam pathum chung tluk kap hnih karlak ah kahdohnak a chuak. Tedim lei ah ralhrang kai kho loin Taingan khua lei ah an kir tiah theih a si. April ni 22 zing suimilam pariat le cheu tluk ah Tedim khua lei in Taingan khua lei ah a rak kirmi sac ralhrang cu CDF CDMC yin nih suimilam pahnih chung tluk an rak kah ṭhan hna. April ni 24 zing suimilam pasarih le cheu tluk ah suimilam pakhat chung tluk kap hnih karlak ah kahdohnak a chuak. Sac ralhrang nih hriamngan he hriamhme he an kah hna tiah theih a si. April ni 23 ah khan Tedim in Kalaymyo lei ah a rak kirmi sac ralhrang mawṭaw pathum cu mipi hriamtlai phu nih an kah ṭhan hna tiah theih a si. Mipi hriamtlai phu CDF, CDMC in cu hliamhma zeihmanh pu loin Kalaymyo le Taingan khua lei in an chuak kho ṭhan tiah an langhter. Ramchung thawng, Tanphyo Zayat kahdohnak ah sac ralhrang pariat an thi. Mun ramkulh Tanphyo Zayat Yi khua pawngah mipi hriamtlai phu le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak, ralhrang lei in pariat an thi tiah Tawngnyo tualchungmi pakhat nih a chim. April ni 25 zanlei suimilam 12 le pahra tluk ah Tanphyo Zayat Yi lei ah a rak rami sac ralhrang mawṭaw ke 12 ngei le mawṭaw hme pakhat cu Pingneto khua pawng an phak ah PGF ṭangṭi phu fon nih an kah hna tiah theih a si. Mawṭaw in a rami sac ralhrang thazaang 30 tluk cu PGF ṭangṭi phu fon nih zanlei suimilam pakhat le 32 tluk ah an kah hna i minung pariat an thi, pali hliam an tuar. Mipi hriamtlaitu phu chungin minung pahnih nih hliam fak lo an tuar ve tiah kan theih. Cu pingko sac ralhrang thawngpang petu Pyosawṭhi pakhat an thah. Pako ramṭhen Cu Pingko peng U Sidaw U khua ah khua a sami sac ralhrang thawngpang petu tiah puhmi Pyosawṭhi pakhat cu an kah i a hmun ah a thi colh tiah Tayawati pengkomh PDF hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. April ni 25 zanlei suimilam pasarih tluk ah Cu Pingko U Sidaw U khua ah khua a sami sac ralhrang thawngpang petu tiah an puhmi Pyosawṭhi Ku Mong Myo cu Black Dragon GBK PDF le Black Wolf ṭangṭi phu fon nih an kah thah tiah theih a si. Inn ah kan lut i Ku Mong Myo a um maw tiah kan hal i a um ko an ti tikah a umnak hmun ah cawl kho lo dingin nawl kan pek i a inn kan kulh i voihnih tiang kan kah i a hmun ah a nunnak a liam colh. A sinin fung pakhat kan lak. Sac ralhrang an cawlcangh ning tlawmpal zong kan theih khawh tiah Black Dragon GBK PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ramleng thawng. Thailand ram ah Covid zawtnak in minung pahnih an thi, minung thongkhat renglo zawtnak hrik an kai. Thailand ram titoih puai a dih hnu Bangkok khuapi ah Covid-19 zawtnak a karh caah minung thongkhat leng zawtnak hrik an kai tiah kan theih. April ni 25 ni ah a thimi minung pahnih hna cu Covid zawtnak in an inn khan chungah an thi hi a si. A thimi hna hi pa veve kum 50 le kum hnih le kum 22 mino pakhat an si. Kum 22 pa hi nithum chung a zawt hnuah thachuah har in a thi hi a si. Thailand ram cu a ra laimi May thla chungah thimnak tuah ding a si i atu lio ah me lemsoinak an tuah lio zong a si. Covid zawtnak in a zawmi hna cu a dang tein thlopbulnak zong Bangkok khuachung siizung pakhat ah hmunhma an chiahpiak hna tiah kan theih. Europe ram thli thiang lo nih kum khat ah ngakchia 1200 tluk a thah hna. Europe ram thli thiang lo dawpnak in kum fatin ngakchia kum 18 tang 1200 renglo peng an nunnak a liam tiah Europe EEA nih April ni 24 ah langhternak an tuah. Thli hnawmtam a dawpmi ngakchia hna hi an kumkhua a rak upat tikah hawi bantuk an lo ti lo, an takpum ah pakhatkhat chambaunak an ngei tiah theih a si. Thlithiang lo dawpnak a tuarmi Europe ram 30 tluk ahhin ngakchia milurel in an tlawm tuk cang. Ukraine le Russia tu cu thlithiang lo lak in an him tiah an langhter. Vawlei pumpi huap in ram chung thlithiang lo dawp nih hin ngandamnak lei ah harsatnak nganpi a chuahter tiah theih a si. Tuzan lei kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmili Post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe tuahpiak ding in kan in sawm hna.